kende naro arenge ase gazeti ya The Standard temanyete gosasa meyekera to kolera. Okay, asensemo ya Nation chinga kingukolera iga ndo chinga niga bono abanyanyembo bakumuligia omogendia bwegari oyomo ukorwa yo bakakora gose kawekane mu basukana bwepara ase ensemeri ya Mau Summit ase ensemeri ya Nakuru Eldoret Highway ase bono omorundi oyo bono abete kagotoma maiga yo mu basukana oyo gokolekana nigo bono bakumuligia omorundi bwegari eyo emanyakaine egari yo eyali kwenda chinsemo cha Congo emanyakaine na Classic Kings of Congo bono nigabete kagotama maiga yo mu basukana oyo kolekana bono nigabanyembo kurwase chobisi cha NTSA bakubata nabanyingo abanyanyembo bono bachakire kumuligia omorundia oyo bwegari yo asebono bamuganetie inde kumubeka byara na bono kumanya ninki yekogera atamete meto gotamano kungao no gukora mubasukano kungao alegoti nara senki kyaba cyare ko akirende bono nakiko nyarekana usiaro kanga ayihutame takoerera bono negento bono abanyanyimbo bachakire komuligia elinde bono anyare koerera ninki goseki agete mubasukano yo gokolekana nabo igo toko ngokoira goika ase page 12 nigo bono egokwanira igoro ya Kenya city ya Kenya amo nenseri ya Japan ase bono yabekire deal gosi yabekire merobiri yo kwana kinga ngokini abale birengo via obosombi ase ensitu ya Kenya ase bono bawochiko beka chiseiche emekataba elikwenda kinga ki obosombi bowochiko kolekana nabo gukini wa ase ensitu ya Kenya ase babwate omuyega abo lituko liigoro ayimeyo mochi o Nairobi ase bano bali ukwanira igoro yamangana yobwaga chibwe para ase ensitu ya Kenya na ki ensitu ya Kenya era chikubwatira nenseri ya Japan nabo igo nigo aba nabali bali babete bako goserwa na ji aba kolimirimo be enyombe moyo kwegokya imeyo mochi Nairobi bono aba kolimirimo abo ikomi nigo bono baigetigwe bosyo bwekigambero ase bono bagochiko ko bacharged bagochiko ko bacharged na mangana ya assaulting gose ko bagosera abana bari ase bono abandi babete naroyo mobete twe omoyo asomugongoye mwana bari oyomo nigabeteka ko betu omoyo asomugongoye chinga kibaringe gose baikete ase enyomba eyo kwegokya ekero bari omo ekyombekeri kyana kada yokurani amali ogwane binyugwa byo gotindia kyale gokora omusako mangana yogo obotumekibwa shisha ase mocho Nairobi wono chika kibegeta ase omo enyombe jo kwegokya nigo babete bagosaganwa amo naba kolemeremo obe enyombe yo abamanyikaina ti bouncers bakaba gosera sana ase bono babete bako ko baita gosaria ebintu byabo byobokoreri emeremo bunachi kamera abande bakasira chisimi cyabo nabo igomba babete bako gosera nonye naba nyanyimbo abo bayikeranete ase ensemeyo ase baba ete esegi entinde nigo bono mabege tubyara ase begetigwe ase obosyo obwekigambiro omwancho muligeria aiga nongokolera egazeti yane bono ndaga ni bwenyorere gazeti ya Daily Nation nonyale wesomera ase wekegera na mange amolikeire into twakumanya ase nchira yokonya chutia kolina mange amolikeire bono bo wesomera nande wesomere goika ase oboime Yemono kegima tokogenda ase omotimoko onde togenda chidukake ndokwera na torase ntunda ya gatatone yo mwali yumburu buri bwensa kekinga kitochiko batogosanga amonwa omuriki oito moito jomangi torakonera abere atatu aliokero kende arengete obokoleri bwechinsemo aho nimero buri ya serikali megeta seni kiandezi TV toska togendale ngwera na tore maiga yokorwa ase omotimoko Ndizi TV, ubwanzo
obwansu bw'omugusi. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi ky'umutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurobire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi kinde ase chinse kiri kyesiko. Bunabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya. Nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabigo tugukutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tukurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubrio wense yobonchoreria. Nigo tugukumanya ase chinse kiri kyesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakoenana ebinto koru chinse kiri kyesiko nagotekeraga ase enseito ya Kenya. Kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoburuso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari chobosombi ase bali bakurware amache yubweshibya nabo igukonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kogosoria nigukini byabo mbabwate abarindi ase skuru yo nabo igonkurwa bali echayi ya sanne na lunch kubwati bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bagasi skuru yo omwano abegati yabali yabake bakonyora migiryo yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Happy Sabbath, happy day omwanchu muligire bigeta seni Ndizi television okwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwe Sabbath no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomuntu oyo makare mu mugundu. Yes. Endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza yanko igore byage igore linde ndia matukonsi no mona matebyo omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjirende ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengere byagobire ari no onye goko mo Yesu Kristo teko bako ngumorisi nyago koranderio omuntu nga karwense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na
koerera anene aria nyareko bagakwegwa oborito ime lesson yechuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukunyara kwa batu gusaria so mugondo Eden nande twarangeri gwase riogi turi ororo rigotebe ngamisi ngayore inchwe onyara ko ba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 6:33 na byonsi na momenteru ase entunda ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request hour Aniki oya nangora babe pare tinde ke dugo dugo mate na bwe kambugat Wano man ko magana nandi ren sengora ro jine jiduka to Wano ngai kwanda taige tauni era ne mutonga tae bwera ngane richaro bole ano muntu bo mistuni igankoretete ase rangerio muntu gari atotebye duka njo matero muntu ko ba visit ngo jina manya ro nde bwensi rangerio no mungu anu uyu ae Nchugocha nchuga rende oite buya bono tabuga nande bwa egepeti egenko ruore ngakibonoro ose kichiba kamachi no torane ri sweet Adriane nabondoje mwanji karibu sana tutegete dukere chipu erato niri bintu tugochaka aoni supermarket eto eduka mwaikire oruru superstore eduka koni bintu byonse aba basokire ne misigo yabo ori ne misigo ya pageti mugocha na imuraro ri tikalete ande tugwateo ebintu tokone sirigoririnse dukendeteyo asoro gongoro yekoni ibintu by'ubwagaci eby'ubureme ebyogutumika se jikoni esukuru na ande onsi aserigorirense kigima na bwo kugokobera gwekagwo buna Uhuru Superstores Limited gora kendigionsi kiryotagete ase chiduka chabo echuchira ase JM Towers angena Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angene duka ya Safaricom imeyomo chukisi na boko bakirisimi eryonyare kubeke oda yao no muzigo ogwikire asege kagichinse 24 Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Your money back. Karibu nyumbani. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV. Nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebereneye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo erioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kuwabekire simu yao ime msingi unaompa mwanao akianza safari ya masomo ni muhimu kabisa kwa safari nzima. First Steps School ni mojawapo ya shule ambazo zina msingi mwema kabisa. Wanafuata mfumo wa CBC, wana madarasa makubwa na ya kutosha, chakula cha wanafunzi, sehemu ya masomo na nafasi ya wanafunzi kuchezea. Wanafunza kusakata densi, kuogelea na sanaa mbalimbali. Pia wana walimu waliohitimu na wa kutosha. Wana matawi mawili ya shule hizo, moja ikiwa sehemu ya Nyanchwa Primary Street ambayo ni ya preschool pekee, na nyingine ipo sehemu ya nyuma ya hospitali ya Nyangena ambayo ni kuanzia preschool hadi grade ya 4. Watembelee au wapigie simu kwa mengi zaidi. Nyabeta kila ritu kuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa 2:30 chiabotuko ime ya Ndizi TV. Nyabeta bitume bingameti wono nari twari gutwara rigesa rigiye sengenje mbure nero ubuye bitakabike omongi na baskaria ngatuma ite na chiri kuri bitume vyao mbiameti arafu makonda utagutiga gutena kina abugire kona gote kiga nabo getema mbia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma obukendu bano no bwachira makonda imogete kero bukendu bokani nari na makonda akoimuka bone siri ne omongi na baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke kurukunga einokem
Agrovet. Ego Wanyeruka. Enokem Agrovet. Enokem Agrovet. Ego toko mochubo songo. Mutuya. No konyora mariogo. Aya gwita makonde. Amariogo yuboke. Una chingene chibona chiang'iri korigisa. Manyarora kiakakire korigisa kobarire. Oyo bori obuya ogosiarire bituma byao bichenje bibe bimwam. Amina. Tari obuyo bwoka. Babwate bakachindagira chichombe. Babwate bakamariogo yechombe. Babwate kirege. Na eta moisonde gari ngarore ng'ombe yao nero ng'ayang'iri konyarika ng'abwata magecha. Ngochisibiande kolinde gote ngochisiberia amache. Yayo mongina. Omugereni bwonchorire na Enokem Agrovet. Amina. Niki maine tarira Enokem Agrovet imeyumuchukisi ilionyora mariogo yugusiarire bimeri indagira nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugusiarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore asinyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Orusageronde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station na Boigo bachagiro Orusageronde ensemo ya Jogo angena Jogo Primary School Gusoba Keresimi Enokem Agrovet Limited growing healthier futures one harvest at a time. Akitika wana minyoke ngende. Chai omongine ro wachirego. Tika ngende ko hale rio. Obuneka. Ya tika minyoke ngende. Gento tikerie kia senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga tutebe abantu abanene boka kusinone muntu ndi bwensi nabaku nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu obwo mobero igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period obwo bekara bwo gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora mirimo dikwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebochenu ritukuri juma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukuri juma 3 chinsesanu na ibere nenusu chiamogaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mobero na bwo obonda bwao. Huduma zinazotolewa kwa shule moja ndizo zitakazomfanya mzazi amue ni shule ipi atakayompeleka mwanae. Na hapo tu ndipo shule ya Greater Grace Academic Center inaingilia kati. Huduma hizo ni pamoja na maabara ya sayansi, maktaba, madarasa ya pre-primary, junior secondary school, vilabu vya kujifunza, mlo shuleni, maji masafi ya kutumia, maeneo ya kufanya ukulima, walimu waliohitimu na wa kutosha, magari ya usafirishaji, eneo la kuchezea, mhudumu wa afya, kukuza vipaji na kujifunza Ukristo shuleni. Admission na interviews zinaendelea kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 za asubuhi hadi saa 10 ya jioni kwa madarasa ya pre-primary grade ya 1 hadi 6 na junior secondary school grade za 7 na 8. Wapigie simu au watembelee eneo la Mosocho Highway opposite Chief's Office mita 200 kutoka barabara kuu. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
Karibu sana asentunda ya gatatone yo mwario omorobiri ogwensa kigetaseni kiandizi TV getaseni namba AMO asorogongo rwagusia sokwane kana twako bwatokere twakomanyire nabo igo twanyare ko batogoko kia ko batekana nemerobiri hiyo togene ko batogo kwariganeri kurumi gigaiga hinyuranga no tore ase amagacho a Brighton apartment inchira yo korwa bosongo kwendo Yugis eboso bwembasi no chia bisitito chire oragane ko bagosanga ande onsia monainte no tole togotokagaiga asemeroberio yaito ya kerari tukomorobere bwensa kia no tole na Dorcas Kemuma abigo onyare ko bagago soa ime studio nere Job Monk. Karibu sana Job Monk. Good morning. Good morning. Morobere bwensakia. Morobere bwensakia. Njeninde no mogoko swasu morobere bwensakia. Nto bitu kusanga mangana mange. Yes. Njoma itekaro twalenge skuru twara tapunga ekeroro moralia. Wiko twaro manyi ebinto ao. Yes. I know ekero na lenge ekero le reporter no meko na bengo karobo kole rwanda bune reporter inga kitia mambi gore no munya gitari wika mugaso igore na abaibi maragoba ni gore na baskari igo bono umwari bweli tuko umurari go gotara na abantu bonse abantu abangi go manyi bwinto byonse. Yes, karibu sana no tege kunera mange mambi yabono na mange Dorcas Job anyare ko baga gwateka bwango iga amaiso amange nigo aligeretie ase chiskuru ngachenya ko bachi gokora asa matemu aikomina kabere nabiga bana banyare ko bakwera na chiskuru omanyete chinga kibune cyaliyo ko nyare birengera bigocha konyara bange babana bakonya gusiga nata ngada wais mwalimu otari gokora biyango mwalimu getare ko yani a lot of comparison kwanya nonye birengere bibi yanyare ko bigosoa ime ase amongo ya bana kero kendo go semi kwa go Job mambia bona chiskuru njiro of course chitanya to ko bachigo ikirana target yabo na bande mbaro bakunya kumusaba ibori bona bachakirenga onye skuru yiranda ya collective yatiga nyu umwana one kuruga iga eskuru ye nyara ko binko mwera gukira monchoreri agenda to ko ba korekana ase sector chisem Endi ngane yo mate ko nyoranga aba iboli mbaro okonyara bagosane tuno mwalimu bone genda ko tebanga tiga tuganya matokyo igo ko nyora bangi baganyeta matokyo aya baya tumekebune enjira ya magoseri mwalimu engana egocha bage koreta egento getali ekiye mono. Yes. Bibono sana mambi yabono sage kerengeri kiago amona intwe ke mani manyatanga kwanyala ko bagu kubwatereri kabisa kurua nyalete koba gakorariwa matokyo kwa bwatiri chikuru chiri chikolete byan chiroro chikolete bube chirora machibu abataranyara ko bagagosoka goikera imambi yabona ngatugukwana wayo kungusana na kororo amaburi amange igore giskuru chiroro cyakagera ko bachiko korabya iliya sema gazeti ntwaligarire mambi ngaji giant nchiro chiararire chiaramamire emambi yabona tema yetengana yagase kubatekana na engana bneyo. Okay na twararira mane chiskuru chinyinge chinde chiri bakora biya chinde kitari bakora biya bakora bakwemurunganira abokori obuya ani obube ase chiskuru abande bakokokera ne gento kya beirororo na anene buna Job atebanga abibuli bande mbali konye babwaterereti omwalimu no quiero kuliria nga manara ko nyogweta mitandao ase twaro chenga poster ya mwebekira somote ebekira egotenga omwalimu w'eskuru secondary ya Nyagisai traene kimangana ire kininde ina ali abekire ase ebe eterekire ase akire omotege pinire ebekira ora tenga omwalimu bono amatoke ebono ntuma itinga koruta isiko yani ndia kolengana igo nitia ba umwalimu yo arusi wase skuru ya tia matokyo achitigara mabe abigo bwa mate asigatia abana no balimu tiboli bya bono ndo amanyanga nga umwalimu yo mochando kyabwate imwara bole tia baro kiwaba iga barabunga ki ngi kyagate mwanyora magisi ya makeiga gosegire de kege kubona balimu ngo chibali banyora sa kongo asa gote anene kere skuru yago etara akora buya lakini kero yakorire buya abalimu abo bawocha bachingirwa biabona za Job tekete korete omocharo. By the way abalimu baronji skuru kero kende jirita korete buya bataraigora skuru batarairana kyekogera enchera okonyore bimonyo bigende tengatigara chiachi bono timanyeti nga yomochando oguchiobera na kero kende chiskuru nchiro chigokora buya ukubwatera nga yomochando guchio otokea okonyora ngeskuru yakora bobe kwanyore blame ya chire ase abali mubuka bana ababibuli mbali korarigire nga nonya abana mwatwetega igenjere twabazugume mbagwa to muchanda kuru mutaka lakini gara machibu achire obobe bwabarerwa
abarimu njomate ekerengeri kiane nkeringa nebwenereta abantu aba bonsipi ekeramate mu aberika korubobe baikaransanse erinde tobe bakobora ninga ngayobo kongubore ochakera saboro kigwa tocha borokia tocha baibuli omubuli uyo kotebanga umwalimu no mobe itangane takintata keiraboli kunga konyingwa kanure school fees right igo iginto na tebenga tinkunyara kotebanga asobo kongubole nasa iginto kebwende tenkelinga kere school tikikaransense baende back to the drawing board elinde baba kuborania nkieke totakorete what are we not doing right kurobne bara bakonyora omuchando ngayore all right job igagotanga no kubwatera na kwabeno maite kitole school ali bagotanga school amasomo nabokoranga inge amaiga 3 kuruga igatwatebanga na baibuli kuruga igatwateba n'abarimu bono ng'arige limu linyara ko baligotigerigwa timanyete bono ekere ndagera ya yo irukere mbese bono lige limu likorigererigwa sana n'abarimu bari korigereringa abana aba nabarabunga nki go twasindo bwatari bagalia bene enekia nga committee mwanyara ko mukurangirania mwanyara ko mugukwanira omochando oyo oranyare ko ba gugukorwa emechande no mate nemegusu sana tali lazima mwanya kwemokia mato moko ya para awa nani masigo Doricas masigo kumbe akamuchando karoro job naga kekigima karanyara ko baga gukorwa ase enchera yobo ikernu omurobori obwensa kemambie bono ase tore etimu engima chinga ki Joshua utaboigo agenda ko bakwenekia buna airio geri lya gochira senchera bwekerano amone chibicha Doricas okay ingoso asensemo ya valitunero bwase omurobia asensemo ya check ndo chenga asensemo ya Facebook Moses Omwenga kuteba following from Keroka Kennedy Ongeri kuteba Machuka Sibota korwa Keorenya bonya gatanyi oikire aiga amono mongina oya hailini mora Machuka wira mugaka kuteba muira motari Uganda mugaka korwa Migori County tuning hadi mwisho na my wife Morugio ya Jacqueline Kemunto na abana babo Elvina Viona Chantal Sherin na tato mwabo Hassan Mogaka na mamo mwabo Joyce Mokeira Louis out of following from Nyakoiba. Special greetings to all Rio Kindo Gas family. Okay kefanyariba utakurwa bobasi bonya kama esani Catholic adi mwisho. Asante kigima mwancho morigeria nabakwenda gutuma uchumbe yao se SMS namba ya 0792192834 nabo igo asensemo ya mitandao tukumere wetera asensemo ya Ndezi TV nzibicho abu Facebook right job chimbu anchiroro chigenderete tali gusioka mwisondiga ntwarigeria tokaranga ababegwa abasalia banyara ko bakwiranira gukora obosalia se chikanisa na kuiba twarigereire ayanda mange orobotino rwari ngororo igorobo igo yabasali bande besokire kurasesemo ya Bonchari bakwenekinga nabarabu emiremo yabo no goswa ase bisumu na kuiba chingoko bari kwenda konia na konyenya na kuria bono isiko yorogo ngurwa gusichimba bo igo nchiro chigenderete asensemo nero rotonyara ko batokurigera na korora obosali obumaete bono nigondo chinga abaibi nigo bagende tukina kurwa sekerenge kemo guchese graduation yani igento nkwebulinga abaibi aba onyendiri bagutume kubunga inyo bokoreta innovation nabo tu ensi tu arikogendera ekiagera nali kurigeria sensemo ya gatundu no cyasenga nali kurigeria se emichandao nabo igo chinyomba choborali nkaranga gatundu note abaibi basukire kurwa sekerenge kemo guchia seke bono nigo barure kurwa se okuiba chingoko okuibera abantu kubuna emichi abantu bachakire kubuna chikanisa na kuboigo kubuna nabo igo kwenda mpaka chimbera bayo chichuma igento kyo kumimono sana omuibi igakorenga eringa embere yekeregende tukulimu igo no enekero tuli asebiriro abaibi mbali bachite kupimanga ingina chengibe kurwa saya ora chichuma kabisa chinkia ichi chigene tokoba chigotumeka songa nchobu agachiwe mbera na igoro ma de decoration abantu rero basukire kerenko getera bakoranga ibintu gete bikobe kwalie chi gold mbaro bakobegero chi silver banyara ko bakobekali abayibarabo balengerete nekibakoi yani kinendo kyo kumimono ekiagera no igo no etaikero mundu gocha somo yego ogocha koka naye bosogocha kurira naye naro lengerete inkonyora kurwa saya ate yekongirania emegano nero twakaigurenga
anya ba ibimpare nkoro kurwa umuchakano naroro wesogete ngagetu kare koerera kurwa borori ngayaya ase miaka yonsi ye yo bomenye bwana nyere ko binko menya kurinde na nyaratirire ko baga gonchoka kataba nganchi imeremo yani we yaringi yokuiba chisanduka amaene naboigo timaiti gosinero yo mo naboigo ogatebire nga erari kurusi chisuti chiri chisuti chiri ochiranie chiro ono tinamanyanga nero yo mo kare nere oyo mo maite ne ngana tigango tebidor kaskero kende na bito goteba nga impiro ro tuguchitwara kora asubugmo bwito ro kende bia tobeka ase akongu kegimagati yabo igoro to gotomnya gitari gateba nga squeeze ba nonya mochari ba konyoroka nga ward y'abantu bari basiriri obugima rero tekale ko bagekoro kumochari igona abara umpaganeti amaskani yabo nakeko bakubekerwe ward yabo asinga nchyo kwene kiabuna na abara banyere ko bakwewa amaskani ne chimbwa jobo koranga chikonya gochipuka abange babo bagoteba egetamere kene bagotanga ni uchumi yakongire do you agree nonyanga uchumi yakongire nchyo korokwa nenkulinga teko bagitambukiro teko igitamiro chikuibira omuntu oyo no muntu ubusemu aberemo komenya nera sama tukamange lakini no yo gochikuibira manyanga nero uchumi ya mokongeire igo uchumi teko banga negitamiro gekogeranga ochigo swai mwamisi nyumba nso ebo sena kero na rure kega mbugori esimi ya misi debe nga uchumi yakongire manyanga lichi kolero rundi ba uchumi nchira tiyo enda ase ekotyo tebenga uchumi yango na kina ibere ngo kelia na kina ibere nchara yandie ne chimbwa echo chigendrete anene abange bagotanga no bugima bwa kongere nga job atigere ko bagoteba chinjira ne chinyingi ekerengererie kiaye no bongo bubwate kabisa bugwa kesabo ngabono igongo enda chisa cyabo tukongore ngorege utako wanchu bwa kororenga na kyo korosia matobori mata matobori ne agasanduku kalio kwendo ligiriro bagire lia gogaria amachirere muno ari gusichire kaiga ayibono esabu enyaka galiko konyaka na kyo gutambo korobebe endo nyara ko baguchikuiba aye isaransa buyeiga akesabu na ki nkorosi no nyama tobori elinde gwetara gagu nabo konyoranga kwanyera ko bogukwirikia emeremo na kwenyorera engeria yago yakera lituko amisi utarasuka gochimotu obo ibyo obokobo kena boje bwa graduate na mwateba wande birengo bindi biguru omete omonto yega anda kyocho kwebo umusianye nabago gwaka nonyane talimba bwatale kwego alko gosero omonto anyoro goitire igo bono yano go ebinte bike na bikucha bya renta obo ibyo bobo nene na abana bari kunyanyomba bako babwate chimbu chitari chingiye konyara kwabikira gasiringi 10 atakuboria orusi ometekere kwa rusi utarabori ebura butokoro kububi asinche kwangana na inche ekere kwa imokia utambole tinande ogokana kabisa kwa mande maika kwacha kunyegana kwa bwati nonyaga serikali 10 obuna bwobo ibi igobono tigango tostoene kinga ebinte bigambi ya sebinyoro twarorire buna obosagani asese mutokora sense mo yobosagani une encounter ya Baringo ama inaba sae ose abasaye abange ni kubara asese mo yobosagani timaiti ningikeko geranga bairanire ta sense mo yobosagani bobo ibicho omete nambara uno bacha getiga chingoko Wakachaka bakaenda chimboli ono baikire chiombe asubango iga job kurwe county ya Nyamira asimegano yage menge kwanyare ko bagokumurekera okuborwa ko murembe obosagani na boigo ababegwa abanyare ko bakwira na ibyombe mbiro byesokiya sensemeria aseboigo ikuratene nego tabanga serikali umaite botambe ta serikali saidia ime county Nyamira na enengane go ichani mono naende ningongo sabange bitako byoberende bibwenete bisona negati asengencho anene mono ewiki yaita na abagingo koro mugano kurwa sensemo ya tente asitobeto koranga ubusagani mbwa betense meyo naende igento gyo kuminga na igweto butukubo kuboka lituko ligoro umwarimu oyo mo bweskuru yemo ime county Nyamira boigo nabeteka go sagano aseigo ensemo ya tente boigo nenseme bwenete kumurekerwa na boigo ensemo ya burabu boigo obusagani na burabu bwabero bonge mono anne mono ensemo buna doruka sabako tatari baringo kachiombe chikoigwa burabu ne eskimu n'abantu bamenyete barute chinsemo naende nige baga ne county ya Kericho agesa na bometi go yone jamii nga menyete ensemeri go engana yobo ibibwe chiombe na burabu ningana gendreta senseme go county Nyamira chinsemo shinge nchibwerete kuligererwa elinde torenga nchira kitora beto gukora mangana yobosaga nekyagera wagendere gukina sekerenge twakagetenga chinga kichio chemyega Yesu guku nali obwibi wakoba
Korende asengencho abarendi abusaba skali babete bakobeka oburendi boisaine igobona abayibi abange ni igobona babete bako relax iri abaskali bono batebirenga bono obuyibi mukaye bone mega bagachaka gukora attacks gochakara tare 2 tare 3 bono igone njira igabaskali bo benta koba all round kinga kichonzi iri ndikwane kinga obusagani obuyibi obuno obomboli koba piemono kegima para su kukonisha nga ke serikali ya irengane yigekera yigure ngo busagani nyamira bugase ne ko report wa ankyo nankyo ne ke serikali ere gukwana enseme serikali na tebenga ekero kubaburi gatebanga uchunguzi negendrete ntogende kubeka emeroberio kurinde bono egintu tugusabankelinga tutwaremo action kubwa amangana bagukwana to chake korre bikoro ebikoro bikongiwe kiagerekero mokonyoranga omuchi oyomo obere attack renseme yemo na ende hatu etali ntambe mono na ende kwanyoro yondo obere attack ingese nseme unita kirekoru serious mapping yumba 10 basonane elinde toyana kinga obuyibi buno bombo ikoba biemono ebiren gose bitambukiro ebikonyara kwa bikoirwa nimanyete nga ekoba nga collective responsibility oiso koligalia se structure ya serikali yanyale kwa bage gweto manale kweneke nga mkurwa sebinyoro at least yanyale kwa bage gwa point kubwatekana amono murobeli obwa ogotingia obulendi abagambi mbabwate abakonye babo abakonye baba bagambi mbabwate nyumba 10 iyo kaendera kwa bage gusira igobono ngakete structure yanse kigima ne bwateri bakali ya ben dio go identify nogo konya bagambi abekwende kinga chimbwa cyumwana unyarebe bwangu igantora ranga chirengia mono igone ngana kero kende egenderere ko bage kurigerere gwana boyo kwenekia bunanyale ko bego kwanero sema mbia bono bego job Dorcas tonyara ko bato kurigerere nga omubaro omonge transition abana bali banyate ko bago swa form 1 omwaka o 2020 abanya toko ba okora amatemu aba amaso omwako yo nyali toko bogweta bagotanga 175,000 mbanya toko ba asemya ke yene serikali teramanya asabana obasirrete kiagera mbaje toko ba gwisiransira amatemu job igo totebe ngomubaro gete ogachaka form 1 yes form 2 bagasira bake form 3 bagakea bake yes ono form 4 asumu barogete bana abambayo yes ene ngane bwana te kuligerelu asengencho ate banga niga bana baguchaka buya baika kati bono matento ke tuligeri ngane no ngane ngocha na erigeri mpaka seki mwanya bando na gocha ko mwana kera gochaka form 1 ate to bomunya gitari yes form 2 otakoba usino mwalimu form 3 omagende kai ka form 4 ate bakende gionsi ndamanya misingi kwa tete koba korende eni ngane bwana tukuligeriu ngai abana bagusirira inki yekogera eni ngane bwana tukuli inki yekogera umwana oyo akachaka form 1 be tukotwara mu barogete form 1 tukacha form 2 tukacha form 3 lakini ka form 4 babire bagokea korende nimate secondary ni bwate challenges nyingi ndubwata maliko tindi pia pressure abuno okonyoranga bona abana baochaka kuiguka maiso kabisa kwemanya kabisa chinyaroka chikwemanya kurinde egento gitakire kekobarikiri inkiye kogera abana bate gukora school nakito ketu eserikali etumanyinga bose obutukiboko rwasobo ime tumanyenga inkiye kogera no morobelio kero kende otachiko bagugwikirania amaganio ya serikali yenye tsokoba ikobeka bene na kwene kia 100% transition kurwa se primary utia secondary na boyo kurwa se secondary 100% transition ngo mwana nyala ko bagakora form 4 enyoreri bagalio kwende university go se TVET youth polytechnic inero bado umorobelio yo 100% lakini oiso konyora abana job 175,000 kali bana babire baba nabange naboigo tige serikali ya babango na jobo atebanga serikali ile ogokwana lakini ogokora igo yani babwente ko babango mono bamanya ninki kirete abana baiga paka boniga ngai baberete igo bone serikali tige kamaiso nabo igo ene kinga abantu bamanyire ninki gekogera abana mbagwika ase class kirikyo moelio na bachakite korata boyo chiase abagambi baito they know we need to perform this inere mirimo yabo na yakora bakora na serikali kwene kyabune kenyoro nega toera rucha shinse mu cyonze last time tuwaro chenga abagambi ko bari kurwa se engeyamo ukiyende bagatumwa bakora statistics
timanyete gose ase umwaka yo munyare ko bugweta gati kabere iga ngaye mbura yajage tukubaitera gekogera ntwagakarura bagambi bagutara kabisa na bayuti babo nyumba 10 kabisa akuri mwana gona akorete form 4 ngekoratara ona akorete class yetinge tarachira form 1 na mangana ibrai na bono igo tali ogoswa form 1 yo gakoranga they concentrated match aso mwana goswa ikirasi ya 13 gosiya ikirasi ya kianda bono gasore form 1 mbachete kubwate murobere ngo mwana oyo form 1 igacheta kariboti ritukuritangani akaira naka igo bono omuroberi otumi ngagete emeroberi na bibe na tebeku yaeneke nonye statistics chia korunga mpaso ete form 1 abana 1 million ne chiri bugete form 2 transition yekuru form 1 ochi 2 na kiabete na 3 ochi 4 na yo engana eyiranya ko bage oponerwa senchira yobo ikirano chinga kya serikali gane tako bakwene kinga bana banyara ko bakwenyera chisemi toroche ime serikali ye county ya Kisii umugavana natebetenga e budget yenyera ko bage comment gochia aso gosira chisemi 5 million kurwa 3 million agateba 4 million igo chigoso as school che secondary form 2 3 4 na boigo e million yemo enyara ko bage kobaganwa gochia sabana bali bagoso as chitivet job ekerengeri kyane nkelinga nararenga umugavana Simbarati oberga gwetuma mona sense mwechisemi ntwaranga eromo nyene gagutara kinsemo aoga kwene kinga oenanire chibasa no twaro chibura buru cha vetensemo asotu mugrango igegente kinege kwaro kinga umugavana we county Kisii Simbarati na oberga gwetuma mono linde kwene kinga nga ngosira la chisemi gwetera sibasari na ende ekina kitu tutakora sabarai abarai baito bonsi imeoro gongorwa gusito chakero mubunge umugavana toche aba MCA toche aba senator aba women rep manyanga seminary kibungugi ikibugima igo abantu ababonsi bagwende tebono kubwaterana elinde kwene kinga nkwene kibali ngosira barabana uchaste sukuru. All right emambia yabono engana yechiseminero egenda tokobuye kumorokewa an Dorcas talintu ntangani ya kabero ya gatatu emegane mengi yanyere kobege gocha iganityo bokonyi nabokonyara buna intwe abariki abaralie nabotokogenda torangirwa mane yamate batete narato gwetero mwana itunanyoreta Maximine karangirwe skuru gete boniga ntubwati kwerende twakora buno mugano tutwayoreta twoyobeka sembe onero orokero kende gwikera bara inero orotwe kore ruganse noroche twarore mubaro munge bwa abana bagenda tokoba gwesoke nanda bange kuikera boniga mbaranyora bokonyi nago sembele ngampanyare ko bakogendera mu ekisemi chiabo. Okay abana nabambo wante kunyorwa na kurigirirwa ane as ibinyoro tiganga abagambi baene kinga abana bali babwate okugania kwa bene bakonyuru kama keitiri kwenyara konye barabataka bahira mabagaya iga asi aba MC yeko yamba bwate enja yoko baikira bahira paka baikire ase chibasari chikale kwane nuiguralia batebya abagambi osabara inga ki omwana nale kinyuru kyane obwa oitete buyara kini tabwati nchera araende skulu igo bontigango beso ki abakonya abandare na yekonye kubwate uwezo kubwate nchera yo konya omuntu kaba mwango konyo muntu ekyaranga nabanyana ikwalinge enchera ya hiyo konyora ligojo kumwali bagali okugendera sama sama igo bono keko igulingana nebune yigana no maite gose onye no maite amaite ebyo mbembiri bikuru abo konyi ugo sira abana wechi asi school aho torale mu robiro wings to fly bono no manyete mu robiro no no maite umwane konyoro kyawo bwato okugania kwa moro kya kwa mwigora amaiso abantu mbali batamaite nonyene gose batanya korora abagambi babo batanya kora ba MCA babo bona ikomaite tigato baingo abantu batura bango gokonya ingo abagambi tema go tarase binyoro manya abana bainunga mbara bibali bayete babwato kugania banyale gosirwa ne kibasa lechiga tigachibe chekene yani chibe ejo bwasyo kukenya tanyore ekyagara to abantu aroche bimoyo yani abantu kurushinse mu chirichariana ase kibasa lechare kwena no MCA we semeria Victor Mondo mondale gotaba abantu semeria bande mbale bali kwimurunganinga chibasa lechige chikwena no kimanyano bakemurungane sana bali batanyo lete bakatebanga inkige kogera abantu bande bakurusi kuchinsem batamanye tingana bago chikurikia abantu babwatukugane gwe chibasari igo bono ingote baiga abana nabange abana mbale binyoro bataitukugane amaine bagayituma bagayita bona babwati besa tiganga ba MC babaikere abagambe babaikere chibasari chene no asubwasyo. All right ensemo chibasari yes komentera nayo neringa bunate birenga abantu abange nigo babiri bakwimurunganeria asengencho
egento abantu bakoba bakweguchi basari kimanyano naende egento natebe nkelinga talinga ne jukumu maybe abasamaria baya gukonya abantu lakini nkenkoranga ne jukumu ya serikali kwene kinga ango sira bare chisemi ekiagera ntu bata abana bakuru chinka chintaka none nchere chibasari chikwena none egento nkora kebwenete ko bankelinga tigo singirirwa kuru kwegwa asabana bali bakuru chinka chisari kwenyara na ndoto keturigeri structure ekokonya abana bate kwenyara so that tutualenga buna dorka sabo kotebanga okubwatirana eline to identify bali babwate okugania egera konyoranga bose naba abakuri emeremo asabisi bose cha CDF abisi bose ne chio mugaba na abisi chi au nabarwe batete basarieli like kwena nukucha so mwana onde obwato kubania akonyore kwena nu asegete aso muntu bamanyite asege ento kenge nchunkelinga tigatobe to kwene kinga abantu babwato kugani bali bubonete kwegwa tuligi structure ekoba identify baba bagusiro kyakaraga ntunge gene tinga serikali ne bwata chibesa erabike usira abana basisemi nabo igo onde bwensi ori bosumu samalio muya maybe gwa kinere to bokongu lakini boneka kwanyorenga gwetira so okinero bokongu ogasiru ogachangeru ase ekenyoro keino nabo naibo igo okuirege chambukereke obego usira umwana uyo bwato bokongu. Alright, mambia ya bono chinga ki abana bagenda to bakwirigania koira na skuru to kwanera makomu abana bakorete bia bagenda to bakurutebirira arochenga bono ikiro mweri maito mwana omukekero kende kira kodo mukinga gwatika ko bagoteba onyorira magisi orete iru muibori omote mama ngwante beti ngoro mukina retire amagisi meine bono nandenga yo muchando ogochobera gekogero tali konyara ko bagokongira to the next level ikyo bono no gosaba gwaito gaki emambia bono kurwa somoro rwensa kyanga omurobiri bwo kwena na chibasa gendrete ayo omokori emeremo you been entrusted ni okonyare gokoba okwewo na eri bagerio unyare koba go korera umwana inchi a process ebe fair asenjere obwasyoku ori obwato kugani anyara koba gakonyora ningi gekogera orachi koba gokoretera abairi bago job na oro bisiga iga gotanga nimbwata abakoyone na baraba chandege to kurwarira ubwo nimbwata nyarebe na nyarebe dori kasi na rega no musanione bonzi karareta kwanza na aba a priority igono muroberi okero kende etore no gosemelia nano nyara koba gokorwa asenchera yo bwasyo ko kubwateka nabo bisa bali bali ase chi abisi ekyo na bali bali ase a committee yo kwene kibuna chi basari echenyere koba chi gokorwa asenchera yo boikirano nabo igon komenta amisi tigange serikali bwatukebesirie basari ye CDF nalito otokumanyanga kinga ya bana bakwenda guchya nali ababunge nabo banyoro gusira basira abana kenda buga abana abayuri batarachandika mono tiga serikali bwatukebuna yatebitenga nko bwatukire kibesa tige bwatuke kibesa cha CDF eli abana banyoro gukonya. Alright, asechi meyagabune ye yo kwene kinga shukuru janyere ko bachiko sekwa job ndokwe ba sector basombi yebo ganyere ko bekwere bagali nene kwene kibuna abana banyere ko bagwikiwa shukuru abayuri banyere ko bagocha na emeroberi ende Eyo kurukanga harvest season inga kiyo kogesa kiagera bono abana kina lakini ndo batanya konte binkelinga amabuta na kia igoliro lindiri ko kia ligo tigara ase igo ni matenga ngakinero ababiri bakogesa mono ikiagera bono abana abange nigo bakwira ne skuru igo bakometema komunyoka chi round bakotebanga chi squad na chire squad ye mono chire squad yende okonyoranga bono nonya na abana nigo bakosombo baikibomba kase egeitagie skuru naende bairana naende ebirundo kolende nonyanga bagendrete konyoranga ligesaliga nebwenete bakoba maiso so that irene ndo batokonyora chi ajali chinga kibunechi abana bakwira ne skuru Piamono sana abana na igo ko linia abaiboli bako iro osemero sabekira gosemeria sorenga yaya ntwe egari to gutumia ya bana baito koira abana skuru neye naye kwabagaki omuntu ore straight abana baenda skuru lyoka tekonya ko uya chi town paka kwanyora nyaka bake skuru ekomokya abaiko temango kwa abaibuli bawo moya ngaki asoko kora byangaki nenche ngwitumande. Alright, somaite mogochi mwa nyoru kwenda na skuru no mole chi town mpaka saa 11 mwasirani abande babegete chianga kwanyora buna ono mochando guchioro bororo oro manene alamisi tinko manyanga lilikuwa lenge skuru feeling nere kwa gutwara karo kobike uniform kero kwa kobike uniform likire bwate baji skuru kete atabenga ne skuru enene esikire imiyoro gongorwa gusi nkwaro kwegokeria tima itinge yo kwegoke kwaro ekegero mwana akobika chianga
ora utaramba ke town umanya ucha kuchinjiri chianga bakigita naho ucha kuchinjiri chianga chi kubika uniform mbama itinga kinechi ke bono kuko nikubika chianga chira kinte kunyarekana badere jabo kwa nginyo ile senge jere tibiti tukondro maete yango tabina so ile form 1 etamu ntanga ni kaira tokaso ya kabere school ga introduce chi windbreaker ebwate badge kaira na ne windbreaker nga kierusa baba nganyora mbegete windbreaker uchia etinga ngo chigosia kabisa nywe yani ndemete kabisa ngo tanga bon I'm proud of my school anyway jobo ngento kwakola nane ngento kerekia sana uniform ngo we identify yire omaete mbone galenda mwana chaga sareka njarigete ase miaka ya maga yanero kobe gweta by the way bana mbakarure fe boro begete uniform ngo soigali nono mocho Nairobi mo governor Sakaja na tete mwako ita atenga mwana ndo bensi kulini ngali aibe kalichabe gete uniform taliwakana fe taliwakana besende onsa segali ogioro chine advantage ekero ego ko identity uniform ne yengenjo sana igo abana bakonyora gorunse na babegete tuchirongi matonde kwese na bakobeka ya grey ya black sikurunjiro chibwate cha black baze kurugoro kwanyara umwanafunzi yabegete t-shirt getere nchira geteiga bono muri kumanyana nere abeko nyarekana umwana ye uri bagana ndali nega lyo nchisa cha mwereire nabo gwetigana otebe onye nega liko bugolia kurutano ucho yugisi wetera semo socho maybe skuru nere ga mosocho gotirimbuka kagalia abana tikabaraso kwansi skuru kibabegete uniform lakini bone tokana igo begetereia bona batogusugumana mali twatanga sukatata na inche no muntu buno muntu ndebwansi na inche ngango chinanyoliro anyway uniform ne yengenjo sana engane iyo na era na beta kerezi ngatibu nayo koro muiboli umwana woko mubwato gakoruka motenga beke cyanga cy'isukuru lakini abana n'abacui bawe ikayikora mate ochenjio rutaga t-shirt kaye otsira gusha uniform ngo toere identity kimwiranire na inwe ase chinka cy'isukuru tuwatebeta job nga umwana concentrate ya masomo bara otokorwa sechinga chibwa tokugania tutaraikirania maganio abera atatu ugi kagari na atakunya gwakesa nga job ere tugwiseransa kwa makira lituko mugati gakuria umugati mugima umaite miaka ya kurwa umaiga umugati twakagurire 20 shillings umugati mugima bona igore times 3 in fact 65 egento natebenkelinga abana abange karba kuri school ngo igubara masomo nduto yakoruka lecture mwalimu yonge omwibuli ononge ire lecture ngangende nsome igekero kugende skuru inyora mangana ali omwibuli awotebere kega nale koranga kero tore preps intangani abana bonspi bare konyore bakirete bagosome waginyoreta ama ngana ali omwibuli amotetinge tokuru ngentaka omwana osomaga kini korende gika saa 2 saa 3 yabotuko webire bachaka kutebania emigana korende gendo ngero twara kotebwe skuru ngi gwachita ebieka nande gocha gosoka ebieka ekuna ki mwana atakeira inyore erebieka ekiageranga inkaso ruete no gocha kuirana naende igo to chunga inuna egendo ikoro kunga mob psychology erende egendo akoro ke erende ase amatukarera emenu ya change inga egesangi kia bana abamomo gocha abangiga mwangaina nanga bono ntundo ryo soma ntundo ryo preps ntundo ryo kanisa ntundo ryo igo tigete abana baebe batikamangana ibe bisange banyolenga na ebiekore inyora ase kwa ruete onde skuru osome okoromokia naende manyanga nayo rache gunchureria enka yao onde te rache okonya naende alright semambia yebono ndoche asengencho yechinga kinebiro chinsa jasukire kegima mambia bono timanye tiro kasinga na yawe mwalio ase mwanchu murigerie kirato ko sieka na intwe bisero iga Elina toyenda tokora abira tonanda atolengete ko satoganyite. Okay, egento ndatebya abantu ase boniga anene chinga kichiga cy'ishukuru engwike yetwa amangana amangiga yasensemo y'ishukuru abana mbali bakorete amatemwanda kembaita buya koengana no kugania ko mwebuli osukugana ku mwana tiganga abayiboli bayikaransi abana bali babakwanire babate bintu bakwanito kora babayo boseme kegera omwana oli andake sayiga nali no bururu nanda omoyo yegwetenga omoyo yetoli buya ebirenga nebinge bigotarase omotwoye woniga moikaransi motenga grade kikwanyo araba sitata tigango ke gokonya sinchirindi to banga ngatia ye bona otetonya asoko morno kumateba karubo sibwane ngaiga yani tinteti ko korora rigeri bona nkikwalende teke ono ayo muno mwibuli irango libageri gali abene kwanera omwana oyo iga mwobo semya mwenge nchira kwa tukunyara kumukwanira ligingo monto nonyana kuri ase kanisa yao amukwanire
akwanira omwana oyo iga anyare kumukonya ekiagera emirimo nemenge tete kwenda university emirimo nemenge aranyare gosomera eyirase ekisukuru cy'obubundi amone college irindanyare gwekonya egente kenene kwanira omwana oyo kiagera abana bangi ngochi bale basiria direction basiria oborose yani basiria chinchira chingiya okoba banyorire bagura amatemo igo bono tigato bakwanire emutunyare ko babo semya nabo igo ko bamoyo bukugendera sensemo ya masomo abo. Alright, Job, ngana yago nchika na mwali ne lingana abengote bya baligere bye TV ya Ndizi TV ntole yange linde go semya ko banaye omwaka no mokole kitariki 11 cy'umwaka cy'umutinyo January 2024 umwaka no morerole nimatekero yo munabwato kuganigete busekerenga gitaganite kuikirania asobe mabwaye yentora bigokora nkelinga twaro kwige na sinyasaye twaro kwige na sore abyeka na ende twara okwige na ngano bintu byako ngerenga nobe gugoikirania kugani kwa kubugima bwawo na ndigenda kubwacha Ndizi TV ntobe to kumanyikire gento kirabwe ko gendera sinse itu ya Kenya imiyorwa ngorwa gusichi nse chitoto kanaine na ende gento nabengote binga no turamo naye ndotare naye mbako mweli ogumwaka. Asante sana timu ensa kimambi ya bono mwancho muri gasenga chinga kinebiro Joshua Utanero nyara ko koneke abuna chibicha moneli ogiria gochira senchira yoboikira chinga kitwale gusanga amonere Job mangi naboigo Dorcas kemumeli terane ngoro kwa Josephat Messi twakuganeirie oburigirerio buya bwemero burio himegeta seni kya Ndizi TV.